Déjà en avril 2015, nous présenter ton premier recueil aux éditions de La Tête à l'envers, puisque Dominique Sierra a donc n'oublie pas de citer les éditions. Non, Pollen, et tu nous présentes aujourd'hui le second, toujours aux éditions de La Tête à l'envers, avec une merveilleuse couverture faite avec une peinture ou une gravure? Une gravure. Une gravure de Renaud Alléran, parmi nous, et c'est vraiment très très beau. Alors, présenter Peine, c'est un titre que l'on interroge, qui surprend. Il s'agit de Peine, un mélange de couleurs froides, minérales, et je dirais de ce recueil, je reprendrai les termes de Régis Lefort à ton propos. Peine est tout de musicalité bâtie. Et dans son article sur ton livre, il dit: le titre intrigue, attire, fait déjà vibrer la corde du chant et emplit d'air nos poumons. Nous avons rompu dès le début avec le bruit assourdissant de notre quotidien, fût-il même de silence, car nous avons plongé dans un autre espace-temps. Et il rajoute: c'est cela le grand poème, c'est le chant dans la caisse de résonance du corps qui amplifie votre émotion avec la sienne. Je vais te laisser la parole. Voilà, c'est difficile de réagir, de rebondir après ça. Si tu m'autorises, je voudrais juste m'associer aussi à ta pensée pour Patrick, voilà, qui est quelqu'un que j'appréciais énormément. Bon, ben merci pour votre attention. Chaque heure retenait sa musique, et des porcs jamais ne naîtraient dans le sillage des feuilles, chargés tantôt d'humeur, tantôt ivres de soupirer l'écho de ciel qui n'était pas leur. Car quel autre chant aurait pu transcrire la violence, l'arrogance complice des terres, qui, à toute indifférence, tenait la leur pour différente, pour supérieure. Il convenait, comme nous le regrettions, que la pierre se tue, abstenue sûrement, moins que stupéfaite, interdite plutôt, pour qui ne craint de dire l'exact. Et il en allait ainsi des faillites millénaires, la nôtre, comme celle des sols rentrés, qui temporisaient, las. Sans doute était-il pris à de plus vastes tourments, non pas ce trouble des bordures que l'on connaît au littoral quand les vents magnifient l'estran découvert par les eaux basses, non plus ce malaise des apics à la seconde où l'Égypte se lâche, trop longtemps retenu, puis soudain libéré par la glace. Ce n'était pas l'heure, voilà tout. Et le sel sur les roches égrené des noms marins. De l'autre côté de l'hiver, nous attenions, sans fin. Je me rappelle très bien ce tourment d'active, intrépide au front des eaux résurgentes. Nous figurions 18.
Parfois, il se mettait à bruire sur nos expéditions. Parfois encore, du plus vif des lointains, nous examinions cette passe grisâtre où fluaient quelques obsessions curieuses. Une absence. Des bêtes vivaient en ces lieux, subséquentes aux broussailles, retenues, soi-disant, à la canne des asphodèles, phalanges des prairies sans éclat. Le temps, ici aussi, obtempéré, atonal, moins qu'épuisé de blanc. Le vent tenait pour lui toute condition d'espace, et puis touchant, celui des huppes même, jusqu'à la plus fringante pousse de frêne jaune. Que l'on insiste à dire ce qu'il y aura eu de beau, à nous laisser surprendre, en plein mime, suspendu et comme ébouriffé de bruyère, tandis qu'un sol gelé flanchait à nos arrières, répandu au seuil de brasier mal éteint. D'où vient l'image que le jour se lève, que le vent se lève et que l'aube aussi? À quoi voit-on que pareil jour se lève, que pareil vent se lève et qu'une aube aussi? Des certitudes agissaient, éparses et insistantes, à l'avant d'un frimas par où s'annonçait la grêle noire. Pourquoi cette évidence qu'il ne pleuvrait plus sur les sols détachés, qu'en charge de mesure, il ne pleuvrait plus? Irrésolu, flagrant, l'œil se hâtait aux fixités. Un brin hésitant dans le fourrage des prêles, une goutte percluse à l'arête d'un gravier. Le cerfeuil rougirait, mais les eaux, elles, resteraient blêmes, attentives peut-être au regard, car il était des absences qui comptaient pour regard, et nous nous laissions acter, incomparablement vastes, en nos pas assignés. Formation indécise, formation traînante, défendue, cependant qu'égale à elle-même. Au voisinage d'un plus proche étonnement s'épuisait une nuit, accablée de branches. Et l'on y soupirait, la lente dépossession des feuilles, comme soupire au soir la tourbe des pleins nord. C'était un songe peut-être, insoupçonnable en son vouloir d'hiver. N'oubliez rien des chevelures, n'oubliez rien des jambes. C'était un songe, peut-être.
Mais d'où le tenait-il? La nuit avait l'allure vagabonde. Dans le parage d'un chemin étroit, de ceux où prospérèrent les rudes expériences, à nos charges dissimulées, à nos charges confondues, dans le vif d'une rumeur où s'abîmait l'antique. Rien que cet air, un peu de cet air-là, et qu'alors survienne le blanc. Sur une cassure de pente, un rougeoiement sévère rudoyait les siltes, époustouflés de gerbes, pour autant que nous en jugions. Je ne le conçois pas, déduisons-le seulement, à moins que ce murmure de ciment froid ne nous revienne, latent. Demain se débrouilleront les pas, mais que ce chant-ci soit des plus clairs. Dans le faillir même, à la levée des buttes dressées sans coquillage ni briques, car il n'est pas jusqu'au sol qui ne soit conquis d'hypothèses. À quoi bon dès lors s'ingénier pour si peu dans le revers des surfaces? Elle se savait d'appui, cette rumeur légère, tandis qu'une pie s'obstinait, lointaine, chant unique que demain, chant unique. Aussi bien en retrait du blanc, nous cheminions, imprécis et là, le long des rues sans façade. À quel éboulis adosser les ombres? À quel renfoncement? Nul gisement ici. Nous cheminions sous la levée d'un doigt sévère. Il put être de glace, il put être de vent. Nous cheminions. Et nulle raison première n'ordonnait la distance. Considérant la perfection des neiges, il ne restera rien qu'une supposition d'aiguille, du tiers sapin, du mélèze. Et à leurs sèves brûleront comme des liqueurs de peine. Imaginait-elle ce tour possible des choses, à quoi nous nous mesurions naguère? Mais les clameurs se perdaient net dans un défaut de vis-à-vis. Et le frimas répondait seul au long soupir des terres.
Qu'entendre à cela, nous qu'étourdissaient les voix? Qui entendre qui ne soit une nouvelle formule absente, une ruse énième des surnombres? Nous déchiffrions le bois, le seul qui se donna à lire, à vif. Mais il ne filtrait aucun mobile sur les troncs incisés. Des profonds montait parfois une inquiétude de chemin vive, voire agissante, une réserve, et les feuillages y stoppaient net, dans leur toilage de branches raidies. Qu'y avait-il de rage à s'appliquer à mieux paraître? Qu'y avait-il de ruse à s'obstiner dans le bleu-gris? Les arguments étaient ceux-ci. Deux raisonnements partiels valent moins qu'une raison triple. Toute cuve bien pleine rend mieux qu'une seule pluie. Et celui-ci. Aucune laise, jamais, n'a tenu tête aux avant-bras. Même auxiliaire, même interdit. Le sol déclivait de plus belle, sautillant dans son panache de tuf. Et il tombait des figures, ras, avec souplesse, à peine. Cette heure déjà, avant demain et d'autres siècles, quel œil aurait pu se hisser, plus sûrement, à même les paupières? Et l'eût-il fait seulement? Aurait-ce été plus net? Il n'en sera fait qu'un. Du moins, jusqu'à ce que la clameur reprenne. Le temps d'un bref retour au pas. Du commissaire que jamais. Plus insistante. Si je soustrais une voyelle de son prénom, cette telle ou telle, ou bien telle autre, en comptait-il seulement autant? Retentirons-nous de toutes les histoires tues, ces voix d'hier? Elles se racontaient dans le fracas des ormes, causeries infimes, lèvres sans visage, à courte foulée des grumes et des roseaux. Soutiendrons-nous que des magnitudes ont pu, puisque bien sûr cela aurait pu être, ravir la flamme des éclipses solaires, veilleuses en dette sur chaque image, sans compter celles que nous n'avions su voir, et celles encore que nous n'avions su être? À qui revenait-il de croire, hors la lumière, dans le plein jour? Et si nous avions donné un âge à ce prénom, une mesure à son absence, d'autres grandeurs auraient-elles pu naître?
même à tâtons, même à distance? Des forces plus sûres auraient-elles mis de la colère dans le silence? C'était hier. Et quelques phrases, jadis farceuses, s'épuisaient d'air. C'était donc ça, la plénitude des sols. Une saison exagérée de pas. C'était donc ça. Et ces pas-là se succédaient à eux-mêmes, sans trace. Nuit d'hiver, ou bien d'après.